Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Yang kami hormati segenap pengurus Iwamid On Air, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur alhamdulillahirabbil alamin kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat nikmatnya kepada kita sehingga pada kesempatan pagi hari ini kita dapat mengikuti pengajian kitab Tafsir Jalalain dalam keadaan sehat walafiat. Kedua kalinya salawat beserta salam semoga tetap tercurahkan kehadirat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membawa kita minaz zulumati ila nur dinul Islam. Hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah. Marilah kita lanjutkan pengajian kitab Tafsir Jalalain halaman 266. Surat Anbiya Makiyatun wahiyami'ah wa ihda au isnata asyrah ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'aridun. Ma yatihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladzina zalamu hal hadza illa basyarum mislukum afatatuna sihra wa antum tubsirun. Qul rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ardi wa huwas sami'ul alim. Iqtaraba ay qaruba linnasi ay ahli makkata munkiril ba'si hisabuhum yaumal qiyamah wa hum fi ghaflatin anhu mu'ridun anit ta'ahhub lahu bil iman. Ma yatihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin syai'an fa syai'an ay lafdi Qur'an illa istama'uhu wa hum yal'abun yastahzi'un lahiyatan ghafilatan qulubuhum an ma'nahu wa asarrun najwa ay al-kalam allazina zalamu badalun min wawi wa asarrun najwa hal hadza ay Muhammadun illa basyarum mislukum fama ya'ti bihi sihrun afata'tuna sihra tattabi'unahu wa antum tubsirun ta'lamuna annahu sihrun. Kullahum rabbi ya'lamul qawla kainan fis sama'i wal ardi wa huwa sami'u lima asarruhu al-alimu bihi balil intiqal min gardin ila akhar fil mawadi as-salasa qalu fima ata bihi minal Qur'an huwa adghasu ahlamin akhlatun ra'aha fin naum bal iftarahu ikhtalaqahu bal huwa sya'ir fama ata bihi syi'run falyatina bi ayatin kama ursilal awwalun kannaqah wal 'asa wal yad qala ta'ala ma amanat qablahum min qaryatin illa ahliha ahlaknaha bitakdzibiha ma'ataha minal ayat afahum yu'minun la wa ma arsalna min qablika illa rijala yuha wa fi qira'atin bin nuni wa kasril ha ilaihim la malaikatan fas'alu ahla zikri ay al ulama bit taurat wal injil in kuntum la ta'lamun zalika fa innahum ya'lamunahu wa antum ila tasdiqihim aqrabu min tasdiqil mu'minin bi Muhammadin. Wa ma ja'alnahum ay ar-rusul jasadan ay bimakna ajsadan la ya'kuluna ta'am bal ya'kulunahu wa makanu khalidin fid dunya summa sadaqnahumul wa'da bi inja'ihim fa anjaynahum wa man nasha ay al-musaddiqina lahum wa ahlaknal musrifin ay al-mukazzibina lahum. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dzikrukum afala taqilun. Laqad anzalna ilaikum ya ma'syara Quraisy kitaban fihi dzikrukum li'annahu bilughatikum. Karena Al-Qur'an itu bilughatikum dengan bahasa kamu artinya bahasa Arab. Maka belajar bahasa Arab menjadi penting karena Al-Qur'an berbahasa Arab
sholat bacaannya bahasa Arab, kitab-kitab banyak yang berbahasa Arab. Afala ta'qilun fatu'minuna bihi. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Wa kam qasamna ahlakna min qaryatin ay ahliha kanat zalimatan kafiratan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Falamma ahassu ba'sana ay sya'ara ahlul qaryah bil ihlak idza hum minha yarkudun yahrubun musri'in faqalat lahumul malaikatu istihza'an la tarkudu warji'u ila ma'utriftum nu'imtum fihi wa masakinikum la'allakum tus'aluna syai'an min dunyakum alal adat qalu ya litambih wailana halakana inna kunna zalimin bil kufri famazalatil kal kalimatu da'wahum yad'una biha wa yuraddidunaha hatta ja'alnahum hasida aikal kazar'i al mahsud bil manajil bi angkutilu bis saif khamidin mayyitin ka khumudin nar idza tafi'at wa ma khalaqnas samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin abisin baldalina ala qudratina wa nafi'ina ibadana wa ma khalaqnas samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Aku tidak menjadikan langit dan bumi dan isinya main-main, enggak main-main. Semua itu tujuannya adalah untuk menunjukkan kekuasaanku, firman Allah, wa nafi'ina ibadana, dan juga bermanfaat untuk hamba-hambaku. Jadi langit seisinya itu bermanfaat untuk makhluknya Allah. Jadi bukan main-main, menunjukkan kuasa Allah dan juga bermanfaat untuk hamba Allah. Lau aradna an nattakhidha lahwan ma yulha bihi min zawjatin aw waladin latakhaznahu min ladunna min indina minal huril in wal malaikat in kunna fa'ilin dzalika lakinna lam naf'alhu falam naruddahu bal naqdifu narmi bil haqqi al iman alal batil al kufri fayadmaghuhu yudhibuhu faida huwa zahib wa damghuhu fil asli alal batil fil asli asaba dimaghahu bidarbi wa huwa maktal walakum al-wail ya kuffaru makkata al-wail al-azab asyadid mimma tasifun Allah bihi minaz zawjah awil walad. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu ta'ala man fis samawati wal ardi milkan wa man 'indahu ay al malaikat mubtada'un khabaruhu la yastakbirun an ibadatihi wa la yastahsirun la ya'ibun yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun anhu fahuwa minhum kan nafas minna la yushghiluna anhu syaghil. Amit takhuzu alihatan minal ardi am bimakna bal lil intiqal wa hamzatil inkar ittakhuzu alihatan kainatan minal ardi ka hajarin wa zahabin wa fiddatin hum ay al alihah yungshirun ay yuhyuna al mauta la wala yakunu ilahan illa may yuhyil mauta law kana fihima alihatun illallah la fasadata. Andaikan di langit dan bumi itu ada Tuhan selain Allah, maka langit dan bumi itu akan rusak. Kenapa? Karena kehendaknya berbeda-beda. Yang satu kepingin seperti ini, yang satu kepingin seperti ini. Akhirnya keinginannya ini menjadi berbenturan. Maka yang tepat adalah bahwa Allah itu adalah Maha Esa, ya. Laukana fihima ay as-samawat wal ardi alihatun illallah
ay ghairuhu la fasadata kharajata an nizamihima al musyahad liwujudi tamanu bainahum ala wifqil adat inda ta'addudil hakim minat tamanu fi syai' wa adamil ittifaq alaihi fasubhanallah rabbil arsy amma yasifun fasubhana tanzihillah rabbil arsy rabbi khaliqil arsy al kursi amma yasifun ay al kufar Allah bihi minasyarik lahu wa ghairihi la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun an af'alihim amit takhuzu min dunihi ta'ala ay siwahu alihatan fihi istifhamu taubikhin kul hatu burhanakum ala zalika wala sabila ilaihi hadza dzikru ma ma'ya ay amutu ay amai wa huwa al-Qur'an ay ummati wa huwa al-Qur'an wa zikru man qabli minal umami wa huwa at-Taurat wal Injil wa ghairuhuma min kutubillah laisa fi wahidin minhuma anna ma'allah ilahan mimma qalu ta'ala an dzalika bal aksaruhum la ya'lamuna al-haqqa ay tauhidillah fahum mu'ridun anin nazar al-musil ilaihi wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha wa fi qira'atin bin nun wa kasril ha ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun ay wahiduni wa qalu tahadar rahmanu walada minal malaikati subhanahu balhum ibadum mukramun indahu wal ubudiyah tunafi al wiladah la yasbikunahu bil qawli la ya'tuna bi qawlihim illa ba'da qawlihi wa hum bi amrihi ya'malun ay ba'dahu ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum ay ma amilu wa ma hum amilun wa la yashfa'una illa liman irtada ta'ala ayyushfa'a lahu wa hum min khasyatihi ta'ala mushfikun ay khaifun wa man yaqul minhum inni ilahum min dunih ay Allah ay ghairihi wa huwa iblis da'a ila ibadati nafsihi wa amara bi ta'atiha fadzalika najzihi jahannama kadzalika kama najzihi najzi zalimin ay al musyrikin awalam yara biwawin wa tarkiha yara ya'lamu alladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan ay suddan bimakna masdudah fa fataknahuma ay ja'alna as-samaa sab'an wal arda sab'an aw fattaqa as-samaa an kanat la tumtiru fa amtarat wa fattaqa al arda an kanat la tumbitu fa ambatat wa ja'alna minal ma'i an-nazil minas sama' wan nabigh minal ardi kulla syai'in hayyi nabatin wa ghairihi ay fal ma'u sababun li hayatihi afala yu'minun bitauhidi wa ja'alna fil ardi rawasiya jibalan sawabit alla tamida tataharraka bihim wa ja'alna fiha ay ar-rawasi fijajan masalik subula badalun ay turuqan nafidah wasi'ah la'allahum yahtadun ila maqasidihim fil asfar wa ja'alna sama'a saqfan lil ardi kasaqfi lil bait mahfudan anil wuqu. Aku menjadikan langit sebagai atap bagi bumi seperti halnya atap bagi rumah yang terjaga maksudnya tidak jatuh. Itu kuasa Allah. Wa hum an ayatiha minasyamsi wal qamari wan nujum mu'ridun la yatafakkaruna fiha faya'lamuna anna khaliqaha la syarika lahu wa huwa alladhi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar kullun fi falaki yasbahun. Dialah Allah zat yang menciptakan malam, siang, matahari, rembulan. Kullun tanwinuhu iwadun anil mudhafi ilaih minasyamsi wal qamar. Wa tabi'uhu wa huwa an-nujum fi falakin ay mustadirin katuhunati fis sama
yasbahun yasirun bisur'atin kasabih fil ma' walitashbih bihi ata bidomiri jam'in man ya'kilu wa nazala lamma qala al-kuffar inna muhammadan sayamutu wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda ay al-baqa' fid dunya afa imitta fahumul khaliduna fiha la fal jumlatu al-akhirah mahalul istifham al-inkari kullu nafsin dha'iqatul maut fid dunya. Setiap yang hidup itu pasti akan merasakan mati. Jadi zaqa yazuku itu artinya ngicipi, merasakan. Ngicipi itu ya sedikit. Ngicipi banyak itu ya bukan ngicipi. Orang mati itu sebentar. Nah, orang mati disebut jenazah, mayat sebentar. Setelah itu talqin sudah dipanggil namanya lagi. Ya. Jadi kafa bil mauti wa'idun. Cukuplah mati menjadi nasihat bagi kita bahwa akhirat itu ada, surga itu ada, neraka itu ada, nikmat kubur, siksa kubur itu ada. Maka dari itu, bagaimana kita bisa menjalani hidup ini dengan penuh hati-hati, dengan senantiasa mengikuti perintah Allah, perintah Rasulullah. Jadi, bagaimana nikmat hidup ini kita gunakan untuk ibadah. Sebab ightanim khomsan qabla khomsin. Gunakan 5 sebelum datang yang 5. Sababaka qabla haromik. Masa mudahmu sebelum datang masa tuamu. Ya. Sikhataka qabla sakomik. Sehatmu sebelum sakitmu. Firaghoka qabla sughlik. Sempatmu sebelum sempitmu. Ya. Hayataka qabla mautik. Hidupmu sebelum matimu. Niku gina qabla fakrik. Kayamu sebelum fakirmu. Itu maka harus digunakan sebaik-baiknya untuk beramal soleh, beribadah, melakukan taat sebelum maut menjemput kita, ya. Karena datangnya maut itu kapan-kapan itu ya pantas saja. Anak kecil ninggal ada, anak muda ninggal ada, sudah tua ninggal banyak, ya. Itu wa nabluukum bisyarri wal khair fitnah wa ilaina turja'un wa nabluukum nakhtabirkum bisyarri wal khair kafakrin wa ghina wa saqamin wa sihatin fitnah maf'ulun lahu ailinang duro atasbiruna wa tashkuruna aula wa ilaina turja'un fanujazikum. Aku menguji kamu sekalian dengan keburukan dan kebaikan. Ada yang diuji dengan fakir, ada yang diuji dengan kaya, ada yang diuji dengan sakit, ada yang diuji dengan sehat. Semua itu adalah ujian. Agar aku bisa melihat siapa di antara kamu yang bersyukur, siapa di antara kamu yang bersabar. Ya. Jadi kalau melihat ini bahwa hidup itu adalah ujian. Yang melarat, yang fakir diuji oleh Allah. Sabar apa enggak? Yang kaya diuji sama Allah, syukur apa tidak? Yang sakit diuji oleh Allah, sabar apa tidak? Yang sehat diuji sama Allah, bersyukur apa tidak? Maka hidup itu sesungguhnya semuanya adalah ujian. Masing-masing menghadapi ujiannya masing-masing. Antara satu orang dengan yang lain mungkin beda-beda ujiannya, tapi sama-sama menghadapi ujian. Kalau kita lulus menghadapi ujian, kita akan naik kelas, ya. Wa idza ra'aka alladzina kafaru iyattakhizunaka illa huzwa ma yattakhizunaka illa huzwa ay mahzu'an bihi yaqulun ahadza alladzi yazkuru alihatakum ay yu'ibuha wa hum bi dzikrir rahman lahum hum kafirun ta'kidun kafiruna bihi idh qalu ma na'rifuhu.
wa nuzila fi isti'ajalihimul adzab. Khuliqal insanu min ajal. Manusia itu ai innahu likasrati ajlihi fi ahwalihi ka'annahu khuliqa minhu. Manusia itu diciptakan banyak tergesa-gesa ya. Jadi al-ajalatu minasyaiton, tergesa-gesa itu dari setan. Kecuali dalam 5 hal. Itu kita tergesa-gesa boleh. Yang pertama yaitu adalah ikramud dhaif. Memuliakan tamu, nyuguh tamu, itu tergesa-gesa bagus. Undang disuguhi. Yang kedua adalah nyaur utang, itu tergesa-gesa bagus ya. Kemudian yang ketiga adalah bertaubat dari dosa, itu. Yang keempat adalah merawat jenazah, itu undang segera. Yang kelima adalah tazwijul binti, menikahkan anak perempuan ya. Ya yang terpenting usianya sudah cukup ya, enggak kok terlalu kecil ya, sebab kalau terlalu kecil kadang secara emosional masih labil sehingga kadang mudah ya putus ya itu. Ya yang penting umurnya sudah cukup lah gitu. Itu kemudian selanjutnya adalah Sa'urikum ayatihi fala tasta'jilun. Sa'urikum ayatihi mawa'idi bil azab fala tasta'jilun. Fihi fa'arahum al-qatla bi badrin. Wa yaquluna mata hadzal wa'du bil qiyamati in kuntum shadiqin. Fihi qala ta'ala Lau ya'lamul ladzina kafaru hina la yakuffuna yadfa'una an wujuhihimun nar wala an duhurihim wala hum yunsarun yumna'una minha fil qiyamah wa jawabu law ma qalu dzalika bal ta'tihim al qiyamah baghtatan fatabahatuhum tuhayyiruhum fala yastati'una raddaha wala hum yundarun yumhalun litaubatin aw ma'dziratin walaqad istuhzi'a birusulim min qablika fahaqa billadina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un walaqad istuhzi'a birusulim min qablika fihi tasliyatun linnabi sallallahu alaihi wasallam fahaqa nazala billadina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un wa huwa al-azab fakaza yahiku biman istahza'a bik. Walaqadis tuzi'a, para rasul sebelummu itu pada dihina, diremehkan. Ayat ini adalah menghibur Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi orang-orang yang menghina, meremehkan para rasul itu mereka mendapatkan siksa. Ya. Nah, jadi ini adalah menghibur Rasulullah bahwa tantangan di medan dakwah tidak hanya dihadapi oleh Rasulullah, tapi juga dihadapi oleh Rasul-Rasul sebelum Rasulullah, Rasul-Rasul terdahulu. Nah, begitu juga kita, kalau kita mengikuti jejak Rasulullah, menempuh jalur dakwah, menempuh jalan kebaikan, nah itu kadang ustuzi'a, kadang dihina, diremehkan, dicaci maki, dicela, diireni orang, itu sudah lagune. Jadi a'zamun nasi bala'an al-anbiya fal amsal fal amsal fal amsal. Orang yang paling besar ujiannya adalah para nabi, kemudian orang yang hampir sama. Artinya orang yang mengikuti jejaknya, menempuh jalur dakwah ya itu. Jadi kadang tantangan-tantangan di medan dakwah seperti itu memang ada ya. Nah, tapi dengan ayat-ayat seperti ini itu menguatkan kita berada di medan dakwah ya. Karena kisah-kisah para nabi yang mendapatkan tantangan, para ulama dan lain sebagainya. Jadi kalau Syekh Junaid Al-Baghdadi mengatakan bahwa al-hikayatu jundun min junudillah yuqawi qulubal muridin. Cerita itu adalah prajurit-prajuritnya Allah yang menguatkan hati para murid ya. Mustami'in mustami'at rahimakumullah.
pada pertemuan sebelumnya ada dua pertanyaan yang belum saya jawab. Pertama, bagaimana hukum orang menggadaikan tanah tapi kemudian dikerjani oleh orang yang menghutanginya, ya. Itu ditafsir menjadi tiga pendapat. Ada yang mengharamkan karena termasuk kulu qardin jaro naf'an, setiap hutang yang menarik manfaat adalah riba, tapi ada yang memperbolehkan jika tidak terdapat syarat ketika akad berlangsung. Yang ketiga adalah syubhat. Syubhat itu ya belum jelas hukumnya. Maka kalau memang dianggap masih syubhat, berarti ya tak ma yuribuka ila ma la yuribuk. Tinggalkan sesuatu yang meragukanmu kepada sesuatu yang tidak meragukanmu, ya. Jadi al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuha katsirun minan nas karra'i khaulal khima yushiku ayyaqa fi. Halal itu jelas, haram itu jelas. Hal di antara halal dan haram adalah perkara syubhat yang tidak banyak orang yang tahu, seperti halnya orang yang menggembala di dekat bumi larangan, dikhawatirkan dia akan terjatuh di bumi larangan tersebut. Kemudian yang kedua adalah bagaimana hukum memotong kuku, memotong rambut bagi wanita yang haid, ya, atau junub. Hukumnya adalah makruh berdasarkan kitab Ihya Ulumuddin juz 2 halaman 325. Tapi ada juga ulama yang tidak memakruhkannya, yaitu dalam kitab Fathul Bari li Ibni Rajab juz 1 halaman 346. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa al-azab fakadha yahiku biman istahza'a bika kullahum mayakla'ukum ayyahfazukum bil-laili wan-nahar minar rahman min azabihi in nazzala bikum ayla ahada yaf'alu zalika wal mukhatabuna la yakhafuna azaballah li'inkarihim lahu. Balhum an dzikri rabbihim ay al-Qur'an mu'ridun la yatafakkaruna fi am fiha ma'nal hamzati lil inkar ay lahum alihatun tamna'uhum mimma yasu'uhum min dunina ay alahum man yamna'uhum minhu ghairuna la yastati'un ay al-aliha nasra anfusihim fala yansurunahum walahum ay al-kuffar minna ay min azabina yushabun yujarun yuqalu sahibakallah ay hafidhaka wa ajaraka bal matta'na haula'i wa aba'ahum bima an'amna alaihim hatta tala alaihimul umr faghtaru bidzalika afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min atrafiha naksidu ardahum nanqusuha min atrafiha bil fathi ala nabi afahumul ghalibun la balin nabi wa ashabuhu kullahum innama unzirukum bil wahyi minallah la min kibali nafsi wala yasma'u summud du'a idza ma yungdarun idzan bitahqiqil hamzataini wa tashilis saniyah bainaha wa bainal ya ma yungdarun ayhum litarkihim al amal bima sami'u minal indar kasumi wala in masadhum nafhatun waq'atun khafifah min azabi rabbika la yaqulunna ya wailana litambih halakana inna kunna zalimin bil isyraq wa takdzibi Muhammadin wa nadha'ul mawazinal qista dawatil adli li yaumil qiyamah ay fihi fala tuzlamu nafsun syai'an min naksi hasanatin aw ziyadati sayyi'ah wa in kana al amal misqala
ay zinata habbatin min khardal ataina biha ay bi mauzuniha wa kafa bina hasibin muhsin fi kulli syai'. Walaqad ataina Musa wa Harun al-furqan ay at-Taurat al-fariqah bainal haq wal batil wal halal wal haram wa diya'an biha wa zikran ay izzatan biha lil muttaqin alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib anin nas ay fil khala anhum wa hum minas sa'ati ay ahwaliha mushfikun ay khaifun. Wa hadha ay al-Qur'an dzikrum mubarak anzalnahu afa antum lahu munkirun. Al-istifham fihi lit-taubih walaqad ataina Ibrahima rusydahu min qablu ay hudahu qabla bulughihi wa kunna bihi alimin ay bi annahu ahlun lidzalika idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathil ay al-asnam allati antum laha akifun ay ala ibadatiha muqimun. Qalu wajadna aba'ana laha abidin faktadaina bihim qala lahum laqad kuntum antum wa aba'ukum bi ibadatiha fi dhalalim mubin bayyin. Qalu ajitana bil haqqi fi qaulika hadza am anta minal la'ibin fihi qala bal rabbukum ay al mustahiq lil ibadah rabbus samawati malikus samawati wal ardi alladzi fatarahunna khalaqahunna ala ghairi misal sabaqa wa ana ala dzalikum minasyahidin ala dzalikum alladzi qultuhu minasyahidina bihi wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faja'alahum ba'da dhihabihim ila mujtami'ihim fi yaumi 'idin lahum judada bidammil jim wa kasriha fatatan bi fa'sin illa kabiran lahum allaqa al-fa'sa fi unukihi la'allahum ilaihi ay ilal kabir yarji'un fayarawna ma fu'ila bi ghairihi. Qalu ba'da ruju'ihim wa ru'yatihim ma fu'ila man fa'ala hadha bi alihatina innahu laminaz zalimin fihi. Qalu ay ba'duhum li ba'din sami'na fata yazkuruhum ay yu'aibuhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas ay zahiran la'allahum yashhaduna alaihi innahu al-fa'il. Qalu lahu ba'da ityanihi a'anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim a'anta bi tahqiqil hamzataini wa ibdalis tsaniyah alifan wa tashiliha wa idkhali alifin bainal musahhalah wal ukhra wa tarkiha fa'alta hadza bi alihatina Ibrahim qala sakitan an fi'lihi bal fa'alahu kabiruhum hadza fas'aluhum an fa'ilihi in kanu yantikun fihi taqdimu jawabi syarti wa fima qablahu ta'ridun lahum bi anna as-sanama al-ma'lum ajzuhu anil fi'li la yakunu ilahan faraja'u ila anfusihim bitafakkur faqalu li anfusihim innakum antum az-zalimun ay bi ibadatikum man la yantiku summa nukisu minallah ala ru'usihim ay ruddu ila kufrihim wa qalu wallahi laqad alimta ma haula'i yantikun ay fa kaifa ta'muruna bisu'alihim. Qala fata'buduna min dunillah ay badlahu ma la yanfa'ukum syai'an min rizqin wa ghairihi wa la yadurrukum syai'an idza lam ta'buduhu ufin wa bikasril fa wa fathiyah bima'na masdarin ay nitnan wa qabhan lakum wa lima ta'buduna min dunillah ay ghairihi afala taqilun ay hadhil asnam la yastahiqu al ibadah wala tasluhu laha wa innama yastahiquha Allah Ta'ala. Qalu harriquhu ay Ibrahim wansuru alihatakum ay bitahriqihi in kuntum fa'ilin nusrataha fajama'u lahu al-hatab al-kasir wa adramu an-nar fi jami'ihi wa awsaqu Ibrahim wa ja'aluhu fi manjanik wa ramauhu fin nar. Qala ta'ala qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim falam tahrik minhu ghaira wisaqihi wa zahabat hararatuha wa baqiyat ida'atuha wa biqaulihi wa salaman salima minal maut bi bardiha wa aradu bihi kaida wa huwa at-tahrik
faja'alnahumul akhsarin fi muradihim wa najjaynahu wa Lutan ibnu akhihi Haran minal Iraq ilal ardil lati barakna fiha lil alamin bikasratil anhar wal ashjar wa hiya Syam. Nazala Ibrahim bi Palestin wa Lut bil Mu'tafikat wa bainahuma yaumun wa wahabna lahu aili Ibrahim wa kana sa'ala waladan kama zukira fi Shafat Ishaq wa Yaqub nafilah ay ziyadah alal mas'ul ahuwa waladul walad wa kullan ay huwa wa waladahu ja'alna salihin anbiya. Maka Nabi Ibrahim mendapat julukan Abul Anbiya, bapaknya para nabi. Wa ja'alna a'immatan bitahqiqil hamzataini wa ibdalis saniyah ya an yuqtada bihim fil khair yahduna an-nas bi amrina ila dinina wa auhayna ilaihim fi'lal khairat wa iqamis salat wa ita'iz zakat ay an tuf'ala wa tuqama wa tu'ta minhum wa min atba'ihim wa hadfu ha'i iqamatin takhfifun wa kanu lana abidin. Wa Lutan atainahu hukma wa ilma faslan bainal khusum wa ilma wa najaynahu minal qaryatil lati kana ta'malu ay ahlaha al-amal al-khaba'is minal liwat wal ramyu bil bunduk wal la'bi bit tuyur wa ghaira zalik. Jadi la'anallahu amala qaumi Lut. Allah melaknati perbuatan kaum Nabi Lut, yaitu menyukai sesama jenis. Minal liwat wal ramyi bil bunduk wal la'bi bit tuyur wa ghairi zalika innahum kanu qauma su'in masdarun asa'ahu naqidu sarrahu fasikin wa adkhalnahu fi rahmatina bi an anjaynahu min qaumihi innahu minas solihin wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Demikianlah pengajian kitab Tafsir Jalalain pada kesempatan pagi hari ini. Semoga bermanfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhiran. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana? Ditutup dengan doa ya? Iya, Pak. Ya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin salatan tatma'innu biha qulubana wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qamana wa tukhlisu biha qalbana wa tulhimuna biha uluman laduniyan wa tukrimuna biha bis sa'adah wal karamah wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa atsba'ana wa diyafana wa tarzuqana. Allahumma tamama rahmatika tamama ni'matika tamama ridwanika wa salli wa sallim wa barik ala adada ma khalaqta wa razaqta wa amata wa ahyayta alayhi min tusyarifil khalaik wa ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa takshiruna bi ibadika salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin bi'adadi anwa'ir rizqi wal futuhati abasitul ladhi absitu rizqa lima yasha ubsut alina rizqan wasi'an min kulli jihadin min khazaini ghibika bi ghairi minati makhluqin bi mahdi fadlika ya rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Mohon undur diri, kurang lebihnya mohon maaf. Akhiran.
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun ilmu warahmatullahi dipunambah. wabarakatuh.